again. I no fit again. Wetin be no fit again? See this one. Come here. Wetin be no fit again? Oga, come and go and perform your marriage. I don tire. I don tire. What kind of a man is this now? What kind of a man that cannot satisfy his wife on bed? Why did you marry me? I was on my own. You came to marry me. Did I beg you to marry me? Oga, let's go and do this thing. Let's go and do this thing. I say I don tire. I don tire. I don tire. I no go fit do again. You dey whine? I don tire. I no go fit do again. Leave me. I don tire. You see as you're embarrassing yourself. You're embarrassing yourself. The whole neighbor will gather for me and you. But I don't really care. My own point is that you will finish what you have started. Wahala, wahala, Leave me. Since morning, now I don dey do this thing. Till now, you wan kill me? Run. Which food wey you give me sef? No be akamu and custard na you give me? Eh, which thing wey I go get to dey knack this thing? I don tire. He shot you. Leave me. Your food, your money can afford. Give me money if you want to eat good food. Let's go and do this thing, abeg. I don tire, abeg. Okay, let's go. What is this one now? Sorry o, sorry o. I don tire. You will finish this thing today. What is you don tire? Oga, come, let's go and do this thing. I said I don tire. Let's go and do this thing. Even if you fall on the ground, I will carry you inside. He shot you. Ah, wetin dey happen here sef? Eh? Ah, person no go rest. Person no go rest. Eh? Since morning una just dey here dey shout shout. No, na be the first person to marry. Ah! Now wetin happen? See this man. He cannot perform his manly duty. What kind of a man is this now? He cannot satisfy me on bed. What is it? Oga, all these things I no dey like am. Carry your wife go inside, go satisfy her now. You no know say if you no satisfy this your wife wey you dey see so, other men go help you satisfy her o. Other men go help you satisfy her. Eh? You no know this woman? Make dem help me. Make dem help me. Ah. This woman na horse. I knack this my wife since morning till now. My wife no dey tire. Eh? I go kill myself. Make dem help me. You see all those strength wey dey spend for all those small small girls outside? That strength you go finish am for my body today. That one wey dey talk na my own. My own be go. For which food wey dey give me? Akamu. Jesus! And custard. Na she dey give me. Na wetin she dey give me? Na wetin she dey give me? I don tire. I don tire. I don tire. This woman na horse. I be dog. They never leave you. I go die because I go marry. I go go down top of my wife. Oga, this one you never reach cry o. This one you dey cry, madam. Abeg, I don tire. Help me beg my wife. I say I don tire. Leave me. Leave me. I don tire. I say I don tire. Wait na, see, oya, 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 oga, oya, this last time, eh? Just try your best. I want maybe say you try your best. Make una enter inside because una dey worry me. This woman go kill me. This woman go kill me. Na una ta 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 ta. I'm there. I'm coming. You're there. This woman go kill me. Okay. You are not enjoying it, abi? When you even hear my soundtrack. Wait, I no know wetin I wan talk for the matter. Oya now, make una settle una sef because e be like say I dey try to settle una. Una no dey gree. Una, since una no let me make I sleep now. Oya, make I comot. Make una carry the compound. Anything wey una wan do. Oya, make una do. No, no, no. Abeg, no worry, no say I love you. No go inside, no go. No go. So why you dey wait make I If you want that Toby, ma that Toby. No more go. Oya, mo dey go. Oh, my wife. Come here! That man! Hey, you think say you don play me, abi? No problem. Let be poor. Breathe. You think say you don play me? You go come back this house, come meet me. Rubbish man.